Dan yang belum, jangan lupa untuk klik lonceng dan subscribe supaya video saya selanjutnya teman-teman tidak ketinggalan. Terima kasih, langsung saja. Check it out. Tarombo dan silsilah marga Lubis. Ya teman, dewasa ini selain etnis Toba, yaitu Karo, Pakpak Dairi, Simalungun, dan Angkola Mandailing jarang menyandang predikat Batak. Namun di zaman prakolonial sampai awal penjajahan, mereka lazim menyebut diri sebagai Batak. Salah satu alasan kenapa predikat Batak kini jarang dipakai oleh keempat etnis tersebut berkaitan dengan kenyataan bahwa orang Toba cenderung menyebut diri sebagai Batak dan bukan sebagai Toba. Dengan demikian teman, maka Batak sering dianggap sinonim dengan Toba. Orang Batak Toba lebih suka menggunakan predikat Batak daripada Batak Toba. Karena Toba sebenarnya hanya nama daerah, bukan nama suku bangsa. Pada intinya, Toba hanya merujuk pada dua daerah saja, yaitu Toba Humbang dan Toba Holbung. Sementara Habinsaran, Samosir, Silalahi, Silindung, Uluan, dan beberapa daerah kecil lainnya sebenarnya tidak termasuk Toba teman. Akan tetapi karena kesamaan dari segi bahasa dan budaya penduduk daerah itu lazim disebut etnis Toba. Ya, kenyataannya sampai sekarang banyak orang Samosir yang masih merasa janggal bila mereka disebut Toba dan lebih suka menggunakan istilah Batak saja. Kita mulai dari Lubis Batak. Iya, semua marga-marga Toba, Simalungun, Pakpak, Mandailing, Angkola, dan Nias berasal dari si Raja Batak. Si Raja Batak bermukim di kaki gunung Pusuk Buhit, kampung Cianjur Mula-Mula. Secara singkat, diuraikan silsilah si Raja Batak sampai Tumonggo Lubis yang keturunannya menjadi marga Lubis. Generasi kedua si Raja Batak. Anak si Raja Batak adalah Guru Tatea Bulan atau Ilontungan, Raja Isumbaon. Generasi ketiga anak Guru Tatea Bulan adalah Raja Biak-Biak, Tuan Saribu Raja, Limbong Mulana, Sagala Raja, Silau Raja, Siboru Pareme, Siboru Anting-Anting Sabungan, Siboru Biding Laut. Generasi keempat teman, anak dari Tuan Saribu Raja adalah Raja Lontung, Raja Borbor, dan Raja Galeman atau Sibabiat. Generasi kelima dari anak Raja Borbor melahirkan Raja Hatorusan II, Tuan Sidamanik, Datu Singar atau Harahap, Parapat, Matondang, Sipahutar, Sitarihoran, Gurning, Rambe, Saruksuk. Generasi keenam, anak Raja Hatorusan II adalah Opung Tuan Raja Doli atau Datu Talai Babana, Datu Rimbang Saudara, Datu Altong, Sahat Mataniari atau Simargolang, Opu Sindar Mataniari atau Datu Mompang Napitupulu. Generasi ketujuh dari anak Opu Tuan Raja Doli melahirkan Saribu Raja II, Saribu Dolok atau Dolok Saribu, Raja Hatioran, dan Jambe Raja. Generasi ke-8 dari anak Saribu Raja II atau Datu Rimbang Swaloan lahir Datu Pompang Balasaribu dan Sangka Somalidang. Generasi ke-9
dari anak Datu Pompang Balasaribu, lahir Tanjung Dolok atau Tanjung, Sahang Maima, Rimbang Saudara atau Datu Dalu, dan Raja Dohang. Generasi ke-10 dari anak Sahang Maima lahir Pulungan Tua atau Pulungan, Tumanggo Lubis atau Lubis. Tumanggo Lubis sebagai generasi ke-10 si Raja Batak, sebagai generasi pertama marga Lubis dalam silsilah marga-marga Batak. Versi kedua, bagaimana dengan Lubis Mandailing? Iya, terdapat dua marga Lubis, Lubis di Toba dan Lubis di Mandailing. Dari satu ayah, Daeng Malela, yang berasal dari Bugis dengan dua ibu yang berbeda dan tempat yang berbeda. Menurut cerita teman, Daeng Malela adalah seorang laskar Majapahit yang melakukan serangan ke Sumatera, yang kemudian memisahkan diri dari laskar. Ia pertama kali tiba di Aceh, kemudian mengembara ke daerah Toba, terus ke Angkola Jae atau Sigalangan. Nah teman, Daeng Malela tiba di Toba, kemudian kawin dan mendapatkan anak bernama si Tumanggo Lubis atau Tumanggu Lubis versi Batak. Keturunannya bernama Lubis di Toba teman. Daeng Malela mengembara ke selatan, kawin dengan Lenggana Boru Dali Munte, dan diberi gelar Namora Pandai Besi. Ya, karena ia sangat ahli menempa besi. Dari perkawinan kedua inilah lahir Sultan Bugis dan Sultan Barayun, melahirkan marga Huta Suhud. Daeng Malela kawin dengan Putri Pijor Koling, lahir si Panawari dan si Bargot Lage. Dari perkawinan ketiga ini melahirkan marga Pulungan. Selanjutnya teman, Daeng Malela kawin dengan Putri Bunian, lahir putra kembar Silangkitang dan si Baitang. Dari perkawinan keempat ini melahirkan marga Lubis. Keturunan Silangkitang disebut Lubis Sigenggu, sedangkan keturunan si Baitang disebut Lubis Singasoro. Nah teman, Lubis versi Mandailing ini menjadikan Silangkitang dan si Baitang menjadi Lubis generasi pertama. Demikian juga marga Lubis di Toba. Marga Huta Suhud dan marga Pulungan adalah marga saudara-saudara atau kahanggi. Nah teman, itu tadi adalah Tarombo dan silsilah marga Lubis. Jika ada kesalahan dalam penyampaian silsilah, mohon dimaafkan ya teman. Untuk kritik dan saran yang membangun, langsung saja tinggalkan di kolom komentar. Menjadi bijak, menjadi cermat itu penting. Terima kasih teman.